Saboni nang Agartala. Saboni nang Bisramganj. Saboni nang Kanchanpur. O party mo din na tong plaza. Hasteni thungkrung tongkhor. Tiaba dang mani sora woro saknai purong mo. Kok sanai holong chero khognai hasteni hapong khatan. Chayoi nai tong din ro chini khara. Morning.
asai phaide no no ya sa na phan kare ya khana mangsa kare tong khai tong ani khao jishna asai phaide no no ya sa na phan kare ya khana mangsa kare bukhabuk sao nang achai phaide ang ai som dalo nang kho sa phaide Satya ngaina ani khap singo nan tong khai jade tong khai to ani khap jishna asai phaide no no ya sa na phan kare ya khana Rai thog một nam bồ cơ phải ra vang lên li than nó khom rang sa Rai thog một nam bồ cơ phải ra vang lên li than nó khom tong khai tong ani khao jishna asai phaide ya khana mangsa kare bukhabuk sao nang asai phaide ang hai som dala nang kho sa phaide lang man satya ngaina ani khap singo nang tong tong khai tong ani khao jishna asai phaide no no ya sa na phan kare ya khana mangsa kare ya khana mangsa kare ya khana mangsa kare kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai
খাইরক জাকমানি মল জেফ্রো পাইনাই আফ্রো ফলানি সবা বাইखेनो पाइनाय ताबुक बचिनि बोखाव फलानि सबा नांलायमा थाख्लाया काहामबाय हामयानि सबा जों जेनो सुबाव बनो कप्लाय ओंगो काहामनो सुबालायबानो Panani pailawa olangmani khorang panano naitonai jotto khapani takhuk tei bukhuk sonang haina hai hamjak ma tei chibairoi tini pandawo lamsok japio belaki hambai o pandano naitomani bagui tei kaitoni kokthai no khnaregui srangrogui tomani bagui belaki hambai जों tini bahaino kaitoni kokthai salaibonai sranglaibanai tini ke जों phunuk jakmani bijap remchini ni tangdogni simi tangchuku jorano tui tekto bai tekto gotor jorao kaitorni khachuk sabu sarok hasing panthor nahori kharnai শয়তান বা বরকনো বুধহারনানি বাগৈ রোগথারনাই হাইফানো শয়তান কাইতরনি সরিকতর বাই কাসু জাকনাই জবানাং জাকনাই হাকে মেসেন্দ্র জাকনাই ফলানি সবাব শয়তান ন চেন্নাই হাসিং পান্থর আবো ওংখা यकमुंगनि मारि अकक थाइरकनो तैजों ताबो काहाम के खनालायनाय सोलोंलायनाय तामो खेरसा मोंथांसा सकांखानाय बोखाना तियार खलाय पाइलायग्राना Hani osini apa Nini menggetha suri zathung Nini apaitang Jokno hani osini apa Nini menggetha suri
Khnawi tongnai khapani kiching no ang tinini o langmani khorang pandawo mutanai sa subrai Jisu Kristoni mangkathar bai hana hai khapangya phari lam sok japhiyo kiching tinini pandawo kiching khnalaiwana te sranglaiwana wan soklaiwana smai katalni phunuk jakmani bachap remchinini tangdokni simi tangchuku jarana tibi khnawi tongnai khapani kiching phunuk jakmani bachap remchinini tangdokni simi tangchuku jarana jungtini khnalainai ba pela sakang oro remchinini tangdok toma sijak tong abono khuk tangi nalegrasiwana oro jung sijak noglayo a brima hasing pan thorok khari thangkha aro kaitor boni bagui tongthai snamui kha bo aro nokha sal saisa ranui dokchi jora nai tongjaknai nichingro sijak noglayo tekto kotorni jorao o chukjaya basra Israel songrok kaitor bai phiyogui tongjagbainai baksa borok kheba salaibaio petra kamiyong holong thairawi hakor khlai kamiyong snamjago Israel songrok thangui tongui bainai nei aro arirok thangui manglak nei borok wansubaio tamokhe tabukni molule kuchukni se ari phaikhlai mano hor bokhok phaikhlai mano je sa thayok phana hwijak di tabukni borok hasal maot no tuina a thaino pekhok roi mano phati sarai mano khanawi tongnai khapani kiching kaitor phiyok hangkhe ke bo yokya kaitor muthangke se chung borok rok je sa thayok phana tongdi muthangjak mano tabo kiching khanalaiswano khoktangai phunukjak mani bachap remchinaini tangsini simi tangchuku jara toma sijak tong abono teiwi oro khene chung sijak nolaibo afru chukno hawo choba nanglaikha Mikhail bai boni swarirok a dragon kasak bai choba nanglaikha a dragon bu boni swarirok bai nanglaikha haifano a dragon palia hake bobai bini swarirok chukno hawo tei tongjakliya aro matongliya gajata a dragon kotor khikhlai rohorjakha bongkha agini a chibuk bono bebak sungsarno lama kororonai bono devil bo hono shaitan bo hono bo hawo khikhlai rohorjakha bini bebak swarirok haino boy baksa khikhlai rohorjakbaikha nichingro sijak nolai kiching chukhawo choba nanglaibi tongma chung oro nuglaibo kebo methebuibo manliya wanama singsa chukhawo bo haino choba ongo haide kiching shaitan je thaibo tongo arono choba ongo kiching aboni bagui nini nukhungo bo haino shaitan no tongnani jora tarodi khen tarodi shaitan je thayo tongo arono choba ongo arono walai laimang phaibo khanawi tongnai khapani kiching shaitan no nukhungo thai tarodi nukhungo khakchang mangkri khanai walai laimang mangno koplangnai shaitan no motha bo thai tarodi khakchang mangkri ingui walai laimang man kabangma ngnai koplang ngnai job bisap rem sani simi rem nei jora wochung nuklaibo kaitorni bwsarok bai shaitan kaitorni bwskango basalai phaikha nei kaitorni bwsarok boni bwskango basai mantuino shaitanbo basai mano kaitorni snamjakrokni bisingo o shaitanno jotoni slai kotorkuk kabo kaham kuk nabo naithok kuk kubo kwrung kuk elembo haino ganang kuk khe snamjaknai Zakaria bisap remthani tangsani simi tangni jorao a kokno twiwi chung khnalaijak shaitan kaitorni aro thangui mano khanawi tongnai khapani kiching muita narokdi shaitan bo haino kaitorni bwskango thangui mano bo kaitor bai kokrok bo haino salaiwi mano luksimani kothoma kaham rem nei chinai ni tangtham chi sao chung no sao
Simon Simon khnadi Gristi mai chogui gondak sukak mahai norokno chokdi hnei Shaitanno beri rojakha Shaitan kaitor bai kok salaiglak bwskango se bachawinai Simon Peterno amjogui naimani dehnei Shaitan kaitorno khen sankhe tei bo khen rubo rojakha Mikhailingkha suari kotor Juda bijab tangsukuo chung a kokno swijak nolaibo suari bokhorok Mikhail suda omohai saya musini mangno sabo mannai Auno tui Shaitan bai kok bangui walai tonglaiphuru Mikhail khuk hamya peri Shaitanno majra perakya hai sayawi bo subraino no hunthung hnei simise sao teibo suari kotor rok tongo tamokhe Israel dopha songrokni thaniwo samung tangnai wngkha Mikhailni kok Daniel bisabo boni bisab remchini tangsi thango chung swijak noglaio Mikhail wngkha suari bokhorok rokni bisingo jotoni slai kotorkuk Mikhail bai Gabriel ni mungrok simino chung elembago manlaio Mikhail ni kok chung Daniel bisab remchini tangnichi saobo chung noglaio tekto kotor ni jorao Israel dophano bole murugui ma tongnai ba Shaitanno chukhani bo rele rwkhlai phionai aro choba kotorma wngnai girima singsakhe Shaitan klaisa khe yakarui phaiglak phia Mikhail tei suari bodol rok kasosogui manma bai Shaitanno tei boni bodol mwtai hamyarokno chukhani rwkhlai rohorlaibainai kikhlai rohorjakbainai Shaitan bai tei boni bodol rok boni suari rokta Subra Jesu Kristo luk simani kothoma gaham remchini tangsi charwo a kokmano tibui sajak Jesu hai hnei sakha ang Shaitanno nokha philikma haikhe nokha sakani klai phaima nukha nei chungaro swijak noglaio bo dragon kotor hanjakma chaya kwsekwrui tamni hinba boni yaskuni marirok o phunukjakmani bujabo tongo tamni hinba kaitor saimano o molni kwbangma kothoma kaham pirnai rok Shaitan kwrui hnei pirbainai aboni bagui dragon ni yaskuni mari o bijabo rwirwna nango je wngaibo chung muito narwkna nango kiching o dragon hamya maya naithokma pohorni suari haise naidi oro bo tuma baikhe sinijak o dragon tuma bai sinijak naiste bo aigi ni chibuk hojago o kokthaile chungno o aigi ni Eden thaiblongo se tlangphisio Johonni bisap remcharni tangbri chibrui o chini Subra Jesu Kristo sao bo wngkha yaphangni simi buthar naise hnei bo devil bo hunjago sabo hamle a dragon abo Greek kok bai diabolos aroni se o kok thaile tubujago khnawi tongnai khaphani kiching abo hamya sanai majra bernai homani kokse bwtang tangchi wo bo hunjakha chini takhurokno majra bernai hnei aboni bagino bebak poito khlainai rokni bagui sasrunaisa nango khnawi tongnai khaphani kiching nungtongmono Subra Jesu Kristo no poito khlainai wngui tongkha hingkhe Jisuno nangwan sogina sidi bo nini bagui tabok sasrui tongo hnai kiching tini nini ani bwskango ari tongo Shaitan tongo bo chungno jungjalo simi phanango ahaiya chukhao thangui chini bagui kok hamya kok kherek merek kaitoni bwskango sasawibo
মাজra beri kok sasawiwo kaitorni bwskango thangwi tomake kaitor bo sayakho swkangno bebakno twiwi saiman sogwi tongo khnawi tongnai khapani kiching subrai Jesu Kristo se chini bagwi daichibawi kaitorni bwskango nini ani bagwi kok sasrui tongo aboni bagwino kaitor churno phiyogwi tongo Johonni koktin bwchap kangsani remnaini tangsawo John sawo ang sarok norok sumsok taklaithung hnwi se ang norokno omono swiyo haifano khoroksasuk sumsok khlaikhe chini bagwi aphani thani sasronai borok khoroksa tongo bongkha borok kaham Kristo ohaike bosao kiching sumsok khlaiya hinkhe to kaham no haifano jong sumsok khlaijaklaio kaitorno belai khe hambai chini bagwi kaitorni bwskango sasronai jogali romani bagwi haide kiching hambai rodi nangbo Kristo Jesu kaham thakjak jongno phiyokna katerowi tongna bagwi bo tabo chokhawo kaitorni yagra bwkhago bachai nini bagwi ani bagwi sasrui tongo chong je ohawo kathang tongsak bobo aro pailaiya kheno sasrui tongnai kaitorni bwskango bachai pawan sokti bo chokha sakao selarmangkhe achogwi tongkha hnai bo se chongno katerogwi phiyogwi tongo tei chini bagwi daichurugwi sasrugwi tongo debil wngkha majra bernai subra Jesu Kristo wngkha phiyoknai sasrunai bo yaphangni simino tatal swbahmale a shaitan tini ni aswkni tatalni yaphang hinkhe tei keboya o shaitan se kok kherek merek a korokbo boni aronino phaio khnawi tongnai khapani kiching bo shaitanbo homjago abo khe kebengnaisa homani kok se bono kaitorno tei kaitorni borokrokno doro kukhe kebengo Peter bichap kangsa rembani tangcharo chong sajaklaio sisai tongdi nai tongdi norokni ari shaitan mangrung pungjak haikhe khoroksasukno watharna bagwi yang naitogwi tongkha nei jong swijak nolaio kiching tini kwbangma borokrokno shaitan lama kororogwi tongjak haide kiching nung nugui tongna nini mokol baithang mothani borokrokno sudano shaitan boni khwiwo kwcharogwi tongjak se tini jong saimanna nangnai bo chini ari se hnai swbano male shaitan no Kristoni ari simi abo kaitorno simi bo kebengo ahaya Kristono nai sukdi nang Kristoni phaiching nahor sukdi tam hinba bose nono phiyoknai tei bo tabok chukhawo nono chubana bagwi bo kaitorni yagra bwskango bachai nini bagwi ani bagwi sasrui tongo paithago bo hunjago hayungni bebak borokrokno lama kororonai hnai tekto kotorni jorao shaitan borokrokno kaham kheno lama kororogwi mannai tini bo kisisa borokrokno se lama kororogwi mano kaitorni borokrokno kaitor ni kokthai satui tongnairoknobo bo lama kororogwi mano raisamung bijap remthamni tangsani simi tangbriwo chong noglaio bo kaitor bai ebino swkakmani kaitor bai adamno swkakmani borok haikhe tongnai borok nobo shaitan lama kororogwi mano bosao borokno kaitor wngwi mannai hnai sungsa yosa khlai o korokno jong biyan nukhamale raisamung bijap remthamni tangbao sangsarni haikhe tongnai borokroknobo shaitan lama kororogwi mano bahan bwthwini borok wngwi tongnai rokno shaitanni borok wngwi tongnai roknobo haino bo lama kororogwi mano chong uansukhlaibo abono mesenna tuknai hnai
tamokhe tu gya siabo kotoma kaham pirnai rokno suda shaitan lama koro roi mano borok rok mothawo thangmano bo sajakya ingya tamokhe borok rok mothang chakkhe bo sajakya ingo suba hamala shaitan tamni hinba boni bodolo borok kisa jagobo aboni bagibo jori jago chajakya ingo korin bijap kangneni rembrini tangbribo seijak nuglaibo borok poito khlaiya tamni hinba o sangsarni matai hamya bai borokni bukha kholobui tongjakha a matai hamya borokni mokolno nugya khlaima bai borok kaitorno kosol kristoni sangsasani kothoma kaham ronai pohorno nukliya nechang seijak nulaibo khnawi tongjanai khabani kiching baksa borok sabayo shaitan mangrungni slai kirima singsa engkoga nangnai chibukni slai dorok kuk engkoga nangnai borok wansukbayo sabayo phiya swari rokni slai phano doro engkoga nangnai borok sabayo abo haifrukhe shaitan boni khyo borok rokno kajarona klaisa ongsokata je borok abo haikhe wansugo shaitan no dorok nei afrukhe shaitanni thani klaisa wngkha a borokno boni lama tubunani khanawi tongjanai khapani kiching jang tabok khe phunukjak mani bijap rem chinaini tangchi bai tangchi ni gotoma seijak tong khuk tangai nailikra suana oro chung seijak nalaibo afru a chukno hawo sotonoi hai nei sabono khnakha tabuk kaitor chungno phiyokha tabuk kaitor bugra ngei boni phan krakno phunukha tabuk boni masia boni phan phunukha hopung sapung kaitorni bwskango basawi chini takhurokno majra bernai bo chukno hani kikhlai rohorjakha chini takhurok bono mera busani theibai mejenkha borok pirmani a kok baibe mejenkha borok kathang tongyai theina suda goseo o nokha nang aboni bagui tongthokdi o nokhao tongnai norokbo tongthokdi tamokhe ha bai twijlang norok busuk se hamya sitrano shaitan norokni thani ongkhori phaikha bo joli jaksukha tamni hinba srap sakheno ma thangnai kha nei bo saimano nichor seijak nolebo khnawi tongjanai khapani kiching johon moito khlai rofio orobo bolchi ngei tomano nugui khnawi se tongnai bochungno pogrona naiya bo nukmano bo khnamano bo simano tamni hinba omo belai khe samunang sokmani khnawi tongjanai khapani kiching jefru shaitan chukno hani kikhlai rohor jagana afru chukhao mothangchak borok belai khe tongthok jaglaibai nai tekto kotorni bisingo tangthar jagui suthar jagui mathui baijanai rok belai khe tongthok jakbai nai phunukjakmani buchap remdokni tangchukoni simi tangchi jorao chung nuklaibo kaitorni kathar bwsarok buthar paijakbai mani aborokno oro borokni takhurok hinmani khnawi tongjanai khapani kiching subra jisu Kristo theiwi thangwi basagra mani se puila shaitanno chukno hani kikhlai rohorgra mani ngei tongkha subra jisu Kristo jefruo krus sakao theiyo bo abo bai shaitanno chukhani kikhlaina se lama snamaklayo kolosai bichap remnaini tangchi brui o tamosa khnari chini mungui sui narikmani lakaino bo tanai rwkha khlaithai nei kerong tongmani abono bo tanai rwkha bo abono
cruso kanta bui rusokha subra Jesu Kristo boni thৈmungni bisingtui borokno mathangmanna lama khlaimankha kaitor chini sumsokni manthaino Kristoni krusni bisingtui tanui khibikha Kristono bebak rei rebaikha polteibo saphio kolosai bichap remnaini tangsi bawo a krusono Kristo sakno matai hamyarokni bugra rokbai bokrokni yakni phiyokha bo kaplai ngui borokno khawi misil khet langui lukurokno phang phangkhe phunukha khnaitonai khapani kiching chung omahai khe oro swijak nuklaio chung tini asukno khnalai gresnai bwskani pandawo khnalai phisiano teibo omahai kaham kaham kaitoni kokthairok afro chung malai laiphisnai kaitor nangbai tonglashithung hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano nai tamani bagui te kaitoni kokthairokno khunaragui srangragui tamani bagui belai ke hambai tinini pandani bising tui chung saiman laikha khnaiman laikha pholani choba nanglaimang no tongo tai pholani chobao kaitor chubagui mang no tongo chungno khairogui muthangui bo tongo poito khlainarok shaitan bai soprojaknai haifano mesenile manglak poito khlainarokno chennaile shaitan se ungnai koplai khe poito khlainarokno ungano kaitorni nahormungno shaitan mungsabo hamya khlaimanya kaitor se koplai khlaio binio tongkhe chung koplai ungui mangno tongnai o kokthairokno chung tabo khnai manlaikha o kokthairokni bagi chung tabo kaitorno hambai lainai tei suribui pandano mothakon bokha thanglai siwano surinai afa kaitorno no belai khe hambai o pandani bagi tei nini kokthai chung robani bagi no belai khe hambai nini kokthai khnawi chung bokhao khasrango khatongthogo nungbai tongkhe nungchungno pholani chobao koplai khlainai khlaibo tongo o panda naitanai nini bwsarokno pholani chobao koplai ungui manani chubadi te afa kaitor nung borokno podre pod hamya chaya dukhu kostoni yakni phiyogui tongrodi afa tei saksori kaham tongrodi borokno ni thani chini sakpang phola bagi afarui surima jisune bai sana amen belai khe hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono o pandano naitamani bagui tei kaitoni kokthairokno khunaragui srangragui tamani bagui belai khe hambai chung panda parilaisnai bwskani panda haine malai laifinai kaitor no nini nogo jottono hamari bai khobui tonglashithung hambai Haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha di bwreima khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remchinoini tangchukuo dragon kotorni tei kaisa mung tamo hwnei ringjak A. Michael B. Gabriel C. Soitan D. Mosi khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingono chungno A, B, C, D bomo ungnai sahorbaijadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo sei rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio chungno miss call khlaidi hakhe nung bo koplai ungei manwano
जों sak sakno beibai mangkhojakna musunglayo muitok thaijagdani musunglayo elembak sawo kaitani samung thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thlai tongbaibana